Yeah. You are welcome to my house. Ah, this house is very hot. Don't you have AC? I have. Please on the AC. The house is too hot. No problem. On the AC, please. Let's be going. No problem. Hey, you are welcome. Thank you. Ah, wetin? Oga, wait, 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 wait. Ah. Wetin be that now? Is it not work I carry you? So because say you carry me for work, I no go rest, I no go chop, I no go baff. I call you make I dey look you. How many times What's the meaning of this? You see, before you know that I need to rest first. Then if I don rest finish, I chop. You know say na night I carry you. Okay, no problem. Just give me 2 hours. 2 hours? I rest first. 2 hours kwa. Ha. Ewe. No problem. Yeah. Bros, why your blood dey hot? Eh? Meaning what? Your blood dey hot. See, Meaning see, what? See, see, for your information, make I tell you. Na only once you go touch me. Na only once. Wait, wait. Who you dey tell that one? I go touch you once. I hate you. You dey try. Because I carry you for work. You ask for food, I give you food. You ask, I on AC for you. Everything. You still want to reward me? What are you taking me for? What do you mean? Abeg, I no want again. I no want again. Whether na were I go carry for work, I no even want again. Just dey go. Just dey carry your bag. E never reach like that. E don reach. I go come give you 50,000. If you collect 50,000, na only once I go touch you. If na you, you go fit do am. Abeg, handle, carry your bag. Carry your bag. Dey go, dey go. Hey, bros. People dey carry better person for work. I go carry were. Dey go, dey go. Which kind mumu be this?